صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا، أهداك АллахӀера салам-маршалла, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Хастам бу АллахӀана, Шен лайга, Мухьаммад-пайхамаре, къастам бийриг Къуръан доссийна волчу, цуьнах Ӏаламашна хьехаме дӀахьедар хилийтархьама. Стигалийн а, лаьттан а паччахьалла Шен дерг ву и АллахӀ. Цо ца лаьцна Шен кӀант, Шен паччахьаллехь цхьа а декъашхо а вац Цуьнца. Массо а хӀума а кхоьллина Цо, богӀуш болу барам а белла Цо оцу массо а кхолламан. Ас тоьшалла до АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца. Шен лайна гӀо дина Цо. Шен эскар толийна Цо. Ша цхьамма тобанаш эшийна Цо. Ас кхин а тоьшалла до, вай эла а, пайхамар а, вай баьчча а, масал а, вай бӀаьргийн самукъа а долу Мухьаммад АллахӀан лай а, Цуьнан элча а, Цуьнан кхолламехь уггаре а дика верг а, Цуьнан доттагӀа хиларца а. Дала нийса некъ а, бакъ дин дохьуш а ваийтина и, и дин массо а динаш тӀехь толорхьама, АллахӀ теш хилар кхачаме ду-кх вайна. Суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий! АллахӀа вай пайхамар къастийна, АллахӀера къинхетам-маршалла хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, цхьайолу башхаллашца. Кху дуьненахь кхечу пайхамаршна а ца кхачош, еккъа цунна цхьанний бен кхачийна йоцуш. И вазвина Цо кхиболу Шен пайхамарех а, я элчанех а цхьа а ца вазвинчу кепара. Вай пайхамарна делла кху дуьненахь цхьадолу куцаш, цхьайолу башхаллаш а елла, кхин цхьанне а пайхамарна, ша яллане а елла йоцу, цу кепара АллахӀа кхин мел болу пайхамарел вазвина и. Цу башхаллех ю, АллахӀа, сийлахь веза ву и, цунна гӀо дина хилар, мостагӀчун кхерам тасарца цхьаьна я шина баттахь некъ балла генахь волчу. Ӏелим наха аьлла, АллахӀа кхечу пайхамаршна а ца кхачош, вай пайхамарна кхачийначу башхаллех ю, кхин цхьанне а пайхамарна, ша яллане а елла йоцу, цу сийлахь везачу АллахӀа цхьаьна я шина баттахь некъ балла генахь болчу шен мостагӀийн дегнаш чу кхерам тосуш хилар. Ӏелам наха кхин а аьлла, АллахӀа вай пайхамарна и башхалла кхочушйина, кхачийна Цо и цунна, и ша цхьаъ бен вацахь а. Вуьшта аьлча, вай пайхамар ша цхьаъ дукха доккха сийлахь эскарна дуьхьал араваьлча а, АллахӀа цу эскаран дегнаш чу кхерам а тосий, уьш уьдуш хилла. Вай пайхамарна дуьхьал хӀотта царах цхьа а ваьхьаш а ца хилла, хӀунда аьлча иза еккъа АллахӀан элчан башхаллех йолун дела. Дала цхьаьна я шина баттахь некъ балла генахь болчу цуьнан мостагӀийн дегнаш чу кхерам тасар. АллахӀера къинхетам-маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. ЛадогӀа хьайна Джабир ибн Ӏабдиллахь аьллачуьнга, шина сахьихь жайнахь деана долчу. Аьлла цо, АллахӀан элчано, АллахӀера къинхетам-маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, элира аьлла: «Суна пхи хӀума делла, соьл хьалха цхьанне а пайхамарна делла доцу. Суна пхи хӀума делла, соьл хьалха цхьанне а пайхамарна делла доцу. Царах ду цхьана баттахь некъ балла генахь волчу мостагӀчун даг чу кхерам тасарца гӀо дина хилар». Вуьшта аьлча, дийна баттахь некъ балла, тӀекхача цхьа бутт хан хиллал генахь болчу мостагӀийн дегнаш чу кхерам тосуш хилла АллахӀа. И башхалла еккъа вай пайхамарний бен кхачийна яц. Еккъа АллахӀан элчанна кхачийна ю и, цул хьалха кхин цхьанне кхачийна а яц и Дала. Иштта Байхьакъин Сунан жайнахь деана, Абу ХӀурайрата дийцинчу хьадисехь, АллахӀан элчано, АллахӀера къинхетам-маршо хуьлда цунна, элира аьлла: «Кхечу пайхамарел диъ хӀуманца вазвина со». Джабира дийцинчу хьадисехь деана: «Пхи хӀума делла суна», аьлла. Ткъа Абу Умамата дийцина хьадисехь, Байхьакъин а, иштта кхидолу Сунан жайнаш чохь а: «Суна диъ хӀума делла», аьлла деана. Я со кхечу пайхамарел диъ хӀуманца вазвина, соьл хьалха цхьанне а пайхамарна делла доцу. Цхьана баттахь некъ балла генахь волчу мостагӀчун кхерам тасарца гӀо дина суна аьлла деана. Ткъа сахьихь жайнахь Ас-Саиб ибн Язид дийцина хьадисехь деана, пайхамара, АллахӀера къинхетам-маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, элира аьлла: Кхечу пайхамаро аьлла: «Пхиъ хӀуманца вазвина со. Суна дуьхьал цхьана баттахь некъ балла гена волчу мостагӀчун кхерам тасарца гӀо дина суна». Кхечу хьадисехь аьлла: «Суна тӀехьа цхьана баттахь некъ балла волчу». ТӀаккха: «Суна пхи хӀума делла. Со кхечу пайхамарел диъ хӀуманца вазвина». Ткъа шина сахьихь жайнахь Абу ХӀурайрата дийцина хьадисехь деана, пайхамара, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, элира аьлла: «Со кхечу пайхамарел ялх хӀуманца вазвина», аьлла. Иза Сахьихь Муслим чохь ду. Кхечу пайхамарел а: «Ялх хӀуманца вазвина со. Цхьана баттахь некъ балла генахь волчу мостагӀчун кхерам тасарца гӀо дина суна», аьлла. Вуьшта аьлча, вайн пайхамар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, АллахӀа къастийна, цуьнан мостагӀчунна тӀехь цунна гӀо дарца, цуьнан мостагӀчун даг чу кхерам билларца, пайхамар ша волчуьра ара а валале, вуьшта аьлча, цунний, цуьнан мостагӀчунний юккъехь цхьана баттахь балла некъ болчу юкъана. Кхечу хьадисехь аьлла: «Шина баттахь некъ балла. Шина баттахь некъ балла генахь волчу мостагӀчун кхерам тасарца гӀо дина суна». Ӏелим наха аьлла: цхьанне кепара хилпо а яц АллахӀан элчано аьлла дешнашна юккъехь: «Суна пхи хӀума делла, со кхечу пайхамарел диъ хӀуманца вазвина». Абу ХӀурайрата дийцина хьадисехь: «Ялх хӀума делла суна, сол хьалха цхьанне а пайхамарна делла доцу», бохучу. И муха хуьлу? Цхьана хьадисехь диъ хӀума боху, вукху хьадисехь пхи хӀума боху, вукху хьадисехь ялх хӀума боху. Ткъа кхечу хьадисехь баттахь некъ балла хан аьлла, ткъа вукху хьадисехь шина баттахь некъ балла юкъана аьлла. Ӏелим наха аьлла: цхьа а хилпо яц. Пайхамарна, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, дуьххьара хаийтина, иза кхечу пайхамарел диъ хӀуманца толийна хилар. Цул тӀаьхьа цунна хаийтина, иза кхечу пайхамарел пхиъ хӀуманца вазвина хилар. Иштта АллахӀа кхин цхьаъ а тӀетоьхна цунна. Цул тӀаьхьа АллахӀа хаийтина цунна, иза кхечу пайхамарел ялх хӀуманца вазвина хилар. АллахӀа иштта кхин цхьаъ а тӀетоьхна цунна. Цундела цхьа а хилпо яц царна юкъахь. Цхьаъ цхьана хенахь хилла, цул тӀаьхьа АллахӀа кхиниг делла цунна. Цундела АллахӀа шен пайхамаре, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, аьлла, вай пайхамаран возал билгалдаккхархьама, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, АллахӀа жайна а, хьикмат а делла, доссийна хьоьга, хьуна хууш ца хилларг Ӏама а дина Цо. Дукха йоккха ю АллахӀан хьоьга йолу комаьршо. Вай Дала дӀахьедина, Ша вай пайхамар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, кхечу пайхамарел вазвина хилар къеггина, аьлла Цо: «АллахӀан хьоьга йолу комаьршо дукха йоккха ю». Иштта АллахӀа вай пайхамарна бинчу ларамех ду, АллахӀа кхин мел болу пайхамаршна юкъахь схьа а хаьржина, цунна цхьана баттахь некъ балла генахь болчу мостагӀашна кхерам тасар. Дийнан баттахь, и башхалла сийлахьчу Дала вай пайхамар воцчунна кхин цхьанне а пайхамарна елла а яц. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Ӏамар кӀант Ӏабдуллахьера дийцина, АллахӀ реза хуьлда цара шинне а, цо элира аьлла: АллахӀан элча, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, Табук-гӀазотехь буьйсанна ламаз дан хӀоьттира. ТӀаккха цунна тӀехьа цхьа къонахий дӀахӀиттира. Пайхамар Табук-гӀазотехь, чӀогӀа хала долчу цу гӀазоте, чӀогӀа гатто бала хьоьгуш, цу йовхонехь некъ беш, кхача тоьаш боцуш, тӀехуург кӀезга а йолуш, баттахь некъ беш, Табуке воьду шен асхьабашца. Пайхамар Табуке дӀа а кхаьчна, цигахь цо тӀеман туп ма-тоьхнехь, АллахӀа румхойн дегнаш чу кхерам а тосий, уьш бовду цигара. Пайхамарна дуьхьал а ца бовлу уьш, царна юкъахь тӀем тасадаларш а ца хуьлу. ТӀаккха пайхамар буьйсанна ламаз дан хӀутту. Ма тамашийна хӀума ду-кх и. Дийнан баттахь некъ беш, дийнан баттахь цу гӀазоте кхача, чӀогӀа хало, бала, гатто хьоьгуш, цу йовхонехь, цу къоьллехь, И беха некъ бинчул тӀаьхьа пайхамар буьйсанна ламаз дан дӀахӀутту. ТӀаккха цунна тӀаьхьа цхьаболу асхьабаша а до ламаз. Ткъа пайхамар ламазе хӀуттуш, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, цхьаболу асхьабаш и ларван хӀиттина, цхьаберш пайхамарна тӀаьхьа ламаз дан хӀиттина. Пайхамара ламаз дӀадерзийча, ламаз дина ваьлча, аьлла: «Кху буьйсанна пхи хӀума делла суна, соьл хьалха цхьанне а пайхамарна делла доцу. МостагӀчун кхерам тасарца гӀо дина суна, суний, цунний юкъахь цхьана баттахь балла некъ белахь а, соьх болчу кхерамо дӀалоцур ма вара и». Я АллахӀ! Пайхамар бах, Табук гӀазотехь ша буьйсанна ламазе хӀоьттича, Дала кхаъ боккху шега. Шена гергахь и мел веза ву хоуьйту Дала. Элчан асхьабашка дӀахаийта, и ларвеш а, цуьнца ламаз деш а дӀахӀиттина болчу. Ша ламаз дина ваьлча, цаьрга дӀа а вирзина, аьлла цо: «Пхи хӀума делла суна, соьл хьалха цхьанне а делла доцу. Веккъа вай пайхамарна делла и. Кхечу пайхамарел а вазвина и». Аьлла цо: «Цу пхеа хӀуманех цхьаъ сайн мостагӀчун кхерам тасарца гӀо дина суна. Суний, цунний юккъахь баттахь балла некъ белахь а, тӀаккха а соьх болчу кхерамо дӀавузур ма вара и, дӀалоцур ма вара и». Хьовсийша, ма доккха хӀума ду и. Ма доккха хӀума ду и. Бусалба стеган сий ду и. АллахӀан элчан сий ду и. Шен Делах тешарца, шен Элах болу тешамца хилла долу. ХӀунда аьлча доггах тешна ву и, АллахӀа шена гӀо дийриг хиларх. Шен асхьабашка ма бах цо, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а: «Бакъдолуш АллахӀа шуна гуш долу хала хьал аьттоне дерзор ду. Бакъдолуш АллахӀа шен лайна гӀо дийр ду шуна. Бакъдолуш АллахӀа шен мостагӀа эшор ву шуна. Бакъдолуш АллахӀа шен пайхамар толор ву шуна». АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Цуьнан дог ийманах дӀадуьзна хилла. Делах болчу тешамах дуьзина хилла. ТӀаккха АллахӀа цуьнан дагана паргӀат волуш, и вазвеш, цуьнан сий ойбуш хаам боссийна цуьнга, нахана дӀахаийтархьама, пайхамар мел веза ву. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Цхьана баттахь некъ балла генахь волчу мостагӀчун кхерам тасарца гӀо дина суна. Суний, мостагӀчунний юкъахь цхьа бутт некъ белахь а, соьх болчу кхерамах дог дӀадузур ма дара цуьнан, аьлла. Бакъ ду-кх хьуна и. Ца гина хьуна и дерриг АллахӀан элчан гӀазоташкахь, Бадар гӀазотехь. Бадар гӀазотехь мушрик нах 60 сов бара. Ухьуд гӀазотехь мушрик нах 4000 сов бара. Муъта тӀамехь бусалба нах 3000 бен бацара, ткъа румхой, византийцаш 200 000 бара. 200 000, вуьшта аьлча, Бадар гӀазотехь цхьана бусалбан дуьхьала кхо мостагӀа нислора, Ухьудехь виъ нислора, ткъа Муъта тӀамехь 70 нислора. ХӀетте а АллахӀа гӀо дира шен лайна. Иштта гӀо до цо шен динна а, шен тобанна а. Ас АллахӀе доьху, цо ислам динна а, бусалба нахана а гӀо дар. Кху лаьтта тӀехь йиъа а маьӀӀехь, гӀелонехь бохкучу бусалба нахана цо гӀо дар. Я АллахӀ, гӀо дехьа тхан бусалба вежаршна, муджахӀидшна Палестинехь, церан мохк дӀалуьйцуш волчу жуьгтийн мостагӀчунна тӀехь, хьайн нуьцкъанца, хьайн ницкъ болуш верг, онда верг. АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам, цуьнан беркаташ хуьлда шуна. صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما.